N sta li entri dos pensadoris. Dos pensadoris. Pra já nu ta kumesa ta sabe mo ki é ses nomi. Sinhor, nomi di sinhor é modi? Nha nomi é Marsimianu. Marsimianu. Sin. Nhu, es ta fla-m so Nhu Marsimianu. Ah, Nhu Marsimianu. Nhu Marsimianu. Muito ben, Nhu Marsimianu. Seja ben-vindu a nos prugrama Sin Pistola na Kaza. I gosi nu ten aprizenta nos otu konvidadu ki nhos konxe mutu ben. N ten serteza ma nhos konxe oji el ten un traji novu. El sta li na nos prugrama pa rapaz leba nhos konhisimentu la na kaza. Ma antis nu ta sabe nomi di sinhor pa la di kaza ki nhos odjaba nho, nu pasa ta sabe. Klaru, ami nomi é Marsimianu. Para, nhos kal di nhos ki é marsimianu nton pra já? Ami é nhu marsimianu. Anton abo é marsimianu. Abo é só marsimianu. El é nhu marsimianu. Nton el é más inpurtanti ki nhu? Nau, el ka pamodi é nhu. E kuzê nton? Si nhu tra kel nhu, el fika marsimianu. Ma kel nhu ta pô-l más inpurtanti? Nau, nhu el ki poi. Nau, ki pon nhu. E kes gentis ki ta xinta pa obi-m. Ah, abo é algen ta xinta pa obi-u? Ami? Sin. Na zona undi ta sta, é mi ki ta manda. Nho ki ta manda? Mi ki ta manda. Anho é nhu nton? Ami ki é nhu. Ah, anho é nhu. Undi ki nhu sta? Abo, abo nton, abo, abo é bo. Abo é ka nhu. Ami é marsinhanu. Kran kran, marsinhanu. Nton nhu, nhu ka ta manda? Abo bu ka ta manda na bu zona? Klaru ki N ta manda. Nu kumesa ku el. Nu kumesa ku el gosi. Ok, korta.